teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan hewan. Mantap. Ada induk dan anaknya juga ya teman-teman. Mari kita ambil satu persatu dan masukkan ke dalam truk ya. Let's go. Wow, apa ini? Besar sekali ya. Di sini ada buaya teman-teman. Mantap. Kita masukkan ke dalam truk ya. Wow, apa ini? Cantik sekali teman-teman. Di sini ada rusa. Mantap. Kita taruh ke dalam truk ya. Kita lanjut lagi teman-teman. Widih, apa ini? Lihat teman-teman, di sini ada beruang kutub. Mantap, kita masukkan ke dalam truk ya. Kita lanjut lagi teman-teman. Wow, apa ini? Di sini ada anak beruang teman-teman. Mantap, comel sekali ya. Kita taruh ke dalam truk. Widih, apa ini? Serem sekali teman-teman. Di sini ada gorila. Mantap, serem sekali ya. Kita taruh ke dalam truk. Widih, apa ini? Comel sekali teman-teman. Di sini ada anjing. Mantap, kita taruh ke dalam truk ya. Wow, apa ini? Belalainya panjang sekali teman-teman. Di sini ada induk gajah. Mantap, keren sekali ya. Kita taruh ke dalam truk. Kita lanjut lagi teman-teman. Widih, rupanya anaknya ketinggalan teman-teman. Comel sekali ya, warna coklat. Kita masukkan ke dalam truk ya. Wow, apa ini? Besar sekali teman-teman. Di sini ada dinosaurus berkepala 3. Mantap, keren sekali ya. Kita taruh ke dalam truk. Widih, apa ini? Keren sekali ya. Di sini ada induk unta teman-teman. Mantap, kita masukkan ke dalam truk ya. Widih, rupanya anaknya ketinggalan teman-teman. Warna orange. Mantap, kita masukkan ke dalam truk ya. Oke teman-teman, kita lanjut lagi ya. Widih, apa ini? Serem sekali ya. Di sini ada singa si raja hutan teman-teman. Mantap, kita masukkan ke dalam truk ya. Oke teman-teman, kita lanjut lagi ya. Wow, apa ini? Garang sekali ya. Di sini ada King Kong teman-teman. Mantap, mulutnya besar sekali ya. Kita masukkan ke dalam truk. Widih, apa ini? Keren sekali ya. Di sini ada ayam jantan teman-teman. Mantap, keren sekali ya. Kita masukkan ke dalam truk. Widih, ini yang terakhir teman-teman. Di sini ada kuda zebra. Mantap, keren sekali ya. Kita masukkan ke dalam truk. Wow, lihat teman-teman, semua mainan sudah masuk ke dalam truk. Keren-keren sekali ya. Oke teman-teman, mari kita lanjut jalan ya. Let's go.